Hannes! Og akkur er þú lífaði? Ah, storminum! Stormurinn, flott. Akkur er þú lífaði? Þetta er alltaf eftir en væta þér. Býttu, hvar get ég er í bútaðu? Geturðu merkja fyrir mig hvar get ég er í bútaðu? Actually, nei, þú lífaði, really. Þú hlýtur að vera að... Þú hlýtur að vera að jóka. Þú lífaði. En þú... Þú, ég er ekki með þitt í bútkartið. Þú ert búin að lífa. What's your channel name?